kasla libro nukra den mamasadapan managdayo ikinagdang saya at maisurat makaparat sa itinag pa sa akapsat mawat mo mawat kabalangan may sabihan na itigaregalo I wanna Jerusalem hausto aday ko'y abyan estas laarilo magkaon sa amin na trabaho ay anyan saan tayo pumasayangin agawan keti dati oras mabilbilangin tanudumteng di patay awan di magaling may sabihan akas laapili ngagpangato kinagpababa nung ipanagyan mo ket ada sadyay ngato saan mo aliplipat ang tirapo nung ipanagyan mo ket kasla ay naklatan na pili at kararatan iti apo at iapo at ding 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 aganos ka umay tiempo